Halo sahabat Tizen, begini nih kemeriahan Lebaran Betawi di Tanah Abang. Jangan di skip, tonton ampe abis. Kagak salah. Celana hitam, baju hitam, belinya di pasar Kramat Jati. Maksud lo? Lo jago berantem, gue jago berantem. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Dah! Yang ini palang pintu, nyambut tamu datang. Tuh jadi bilang nih bang, jawara bang daripada dijoprak. Harus kiranya boleh masuk. Bener yang orang tua kata bang, pohon duku di tengah hutan, daunnya hijau jatuh ke tanah, acara satu jadi rebutan. Kalau emang jodoh kita kagak bakal kemana. Satu lagi buat abang, orang tua umpama keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya bersesat rombongan datang dengan hormat. Saya terima dengan senang hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah yang ini, lomba ngulitin kambing. Cuma ada di Lebaran Tanah Abang. Nah yang ini nih dodol Betawi. Astagfirullahaladzim. Lah kemarin kita healing. Hah? Healing. Healing. Ya. Ini. Saya baca bahasa Inggris sesuai dengan aksaranya kok. Oh begitu. Iya, healing. Iya. Iya. Betul kan? Di kalau Indonesia harus dikembangkan kota-kota Indonesia. Iya, betul sekali. Gitu. Kerak telur juga ada. Nonton bareng.